Lama banget lu ngocok, kepala gua udah mau putus. Nih, tuh. Tuh. Lu bang, berak bang. Buset, ada aja lu. Ngocok belum kelar. Tahu. Tanduk nih. Sia nih udah sampai gadok. Ya lama-lama leher gua pegel ini, buset deh. Ya. Eh, panggilin Paki aja dah, gantiin lu. Apa sih? Gua baru mau rebah. Lu ngocok duluan ah, ganti pikir lu. Lu kenapa pada pakai helm? Kalah. Ya. Hari ditilang ini katanya. Lagi musim razia, makanya pakai helm walaupun main remi juga. Jalan siapa sih ya? Lu jalan lu, buruan ah. Gua. Lu emang ngerti cok? Gua. Ah, lu emang ngerti? Ah, gua ikutin aja nanti gua menang. Main poker dude. Main remi. Novel coronavirus ini pertama kali ditemukan Yang bener. Main strike kan ya? di Wuhan, China. Orang kata main remi. Sana juga Duh. menjual hewan liar. Tapi ini Sebenarnya sendiri awalnya dipercaya dari hewan kan klub Main bom berarti itu ya? Busuk. Orang kata main remi, budek lu. Ah, jadi pada berantem. Lu pakai cara gua aja. Mewakili Amerika Serikat saat bertanding ini menyerah 6-4 di set pertama. Tuh, menang gua ya.